Minum, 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 minum. Coba yang ini, coba yang ini. Cobain ini aja. Yang ini. Enak kan? Gak boleh dibuang. Minum terus, Neng. Terus. Terus, terus. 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 Terus, sampai habis. Habisin. Sampai pagi. Aus. Separator. Bang, Hah? kamu kok jadi 5 ya, Bang? Abang 5. Lagi, lagi, lagi. Nah, minum lagi, minum lagi. Pakai itu, pakai itu, pakai itu. Sambil duduk, sambil. Ayo sambil duduk, sambil duduk, sambil duduk, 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 duduk. Lagi, lagi, lagi. Terus, terus. Terus. Itu apaan, Bang? Enak, udah enak. Pokoknya semuanya nggak ada dah. Iya. Nah. Ayo, Idan, kenapa, Dan? Bangun, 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 bangun. Lu ini kenapa, Dan? Cewek lu, Dan. Dan, cewek lu gimana ini, Dan? Lah, lu buat apa ini, Dan? Lah, lu mau kemana? Lah, lu mau kemana? Ini cewek lu, lu mau kemana? Ini kenapa, lu? Ya, ya. Bangun, bangun, cepetan. Ya, ini kenapa? Aku tuh takut. Ini kenapa? Lu kenapa? Ya Allah, kenapa ada apa? Ada apa? Ya Allah, anak gue kenapa? Tun, ya Allah, Tun, lu kenapa, Tun? Tun, lu kenapa? Iya, Tun, lu kenapa, Tun? Ini ya Allah, ini anak gue lu apain? Anak gue lu apain? Ayo, apa lu? Mau rumah sakit? Rumah sakit. Mau rumah sakit. Mau rumah sakit. Mau rumah sakit. Astagfirullahaladzim. Ayo. Lu kenapa? Ayo. Anak lu kenapa ini? Saya juga nggak tahu, Bang. Tun. Tun. Mau ke rumah sakit aja, saranin. Lu mau ke rumah sakit sekarang? Cepetan, cepetan, cepetan. Astagfirullahaladzim. Penonton, jangan tiru nih yang kayak gini. Yang kayak gini nih kagak baik. Kita nih bangsa yang udah terpuruk saat ini. Ada baiknya sekarang kita harus belajar, belajar dan terus belajar. Jangan sampai kejadian kayak gini terulang lagi. Ini buat adik-adik semuanya ya. Nih yang bakal jadi penerus bangsa kita. Entah siapa tahu di antara kita semua nih ada jadi presiden, ya nggak? Ada jadi menteri, siapa tahu. Kayak gini lah kehidupan rumah tangga. Anak salah pilih pergaulan jadinya begini. Punya istri kagak nurut. Penonton, maafin deh, maafin keluarga Aye. Dan Aye mohon jangan sampai nih kejadian kayak gini terulang sama kita semua. Assalamualaikum. Ayo.